Wid i ɣ-d-yettwalin, anda ma tellam, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Aql-aɣ i tikkelt nniḍen d Lḥaǧ Racid, limam n lǧameɛ n tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, lǧameɛ umi qqaren Ccix Arezqi Cerfawi. Ad s-iniɣ lɛeslama-k, a Lḥaǧ. Allah iselmek, azul akk ɣef igad i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-yettwalin. Ass-akini, a Lḥaǧ, bɣiɣ ad ak-steqsiɣ ɣef yiwet n temsalt i tḍerru i bnadem, ya d lweswas, ya yettettu. Ad yettettu, ama i tẓallit, ama di lwuḍu, ama di temsal nniḍen. D acu, amek i ilaq bnadem ad iqabel timsal-akini, imi ara yettu i tẓallit, ma iseǧǧed neɣ ur iseǧǧed ara, acḥal iberdan, ma yetweḍḍa neɣ ur yetweḍḍa ara, amek ilaq, amek ara tt-yefru temsalt am takini? Ṣṣawat ɣur-k. Lḥemdulillah, wassalatu wassalamu ɛla rasulillah. Mi ara d-nini lweswas, neɣ tettqabal-it-id ciṭuḥ ayen umi neqqar yettettu bnadem. Tura ad nehder ɣef lɛib umi qqaren nnisyan. Mi ara yettu bnadem deg tẓallit, ṣṣalat, ma yettu bnadem ssunna min sunani ṣṣalat, yeɛni ma yettẓalla bnadem, yettu ttaḥiyyat-nni tamezwarut, ixdem-itt neɣ ur tt-ixdim ara, ma yeɣra-d ṣṣura beɛd lfatiḥa neɣ ur d-yeɣra ara, dagi, uqbel ad isellem bnadem, ilaq ad iseǧǧed ssuǧud lqabli, uqbel ssalam, ad d-yawi ttaḥiyyat, umbeɛd ad iseǧǧed sin iberdan, ad d-iɛiwed ad d-yawi nnefṣ n ttaḥiyyat u ad isellem. Wagi qqaren-as lɛebd yettu ssunna min sunani ṣṣalat. Ma yettu bnadem acḥal n rrakaɛat i iẓul, Allah ɣaleb, meqqer, iruḥ lɛeql-is, isewweq, yettu bnadem yettẓalla ṭṭhur tesɛa rebɛa, netta iẓul tis tlata, ikcem-it ccekk, tlata i ẓulleɣ neɣ rebɛa. Lɛulama imusnawen n ddin qqaren-d ilaq ad ibnu bnadem daymen ɣef nnuqṣan. Tẓulleḍ, ma tẓulleḍ rebɛa neɣ tlata, ad s-tiniḍ aql-i ẓulleɣ tlata. Ad tekkreḍ ad d-ternuḍ yiwet n rrekɛa, tis rebɛa, u ad txedmeḍ ttaḥiyyat, u ad tsellmeḍ i tẓallit-inek, umbeɛd ad tseǧǧdeḍ beɛd ssalam, qqaren-as ssuǧud lbeɛdi, ad tsellmeḍ axaṭer balak teḍra zzyada, ad tsellmeḍ, ad tseǧǧdeḍ sin iberdan, subḥana Ṛebbi l-aɛla, subḥana Ṛebbi l-aɛla, ad d-tuɣaleḍ, ad tseǧǧdeḍ subḥana Ṛebbi l-aɛla tlata iberdan, ad d-tuɣaleḍ, ad txedmeḍ nnefṣ n tacahud, taḥiyyatu lillah, zzakiyatu lillah, alma d nnefṣ, u ad tsellmeḍ. Ṣafi, mi ara tettuḍ yiwet ssunna min sunan ṣṣalat, ad tseǧǧdeḍ qabel ssalam. Mi ara tettuḍ d rrekɛa, tewwiḍ-tt-id neɣ ur tt-id-tewwiḍ ara, ad tebnuḍ s nnuqṣan, ad d-ternuḍ yiwet n rrekɛa bac ad tassuriḍ taẓallit-nni-inek, u ad tseǧǧdeḍ beɛd ssalam. Wagi qqaren-as nnisyan, neɣ ccekk g tẓallit. Ccekk g lwuḍu, ay atmaten, qqaren-as lweswas lqehri. Xaṭer i tẓallit, nesqar-as d ccekk, walakin d nnisyan. Walakin deg winat i lwuḍu, ittuɣal i bnadem d lweswas. Dagi, ay atmaten, slet-iyi-d mliḥ. Lɛebd ilaq i wakken ur ihellek ara, ur ikreh ara ddin, ur d-ittak ara une mauvaise image i yinselmen nniḍen, ilaq ad ikcem ar bit lxala, ad d-iɛafi iman-is yiwen ubrid, ad d-issired mliḥ, ad d-iffeɣ. Ad iruḥ ad d-yawi luḍu yiwen ubrid. Tweḍḍaḍ, truḥeḍ ad tẓalleḍ. Des fois, melmi d-telḥiḍ trois, quatre pas, ad k-id-iruḥ lweswas, cciṭan, ad k-yini aql-ak ixṣer-ak luḍu. Ad k-yerr alamma d la salle d'ablution, ar wanda akken tweḍḍayen, ad d-tɛiwdeḍ luḍu, ad d-telḥiḍ alamma ad teskumaṣiḍ ad tẓalleḍ, ad k-isekcem ccekk, ɛni yenqeḍ-ak lwuḍu, xaṭer iweṣṣa-yaɣ-id wucbiḥ n Nnbi, yenna-d yella yiwen n cciṭan, yiwen n cciṭan qqaren-as Xanzeb, isem-is Xanzeb. Acu ixeddem? Ad iruḥ ar bnadem, ad iruḥ akken i yestenǧay bnadem, akramakumullah, ad k-id-ijbed i cceɛra i tesɛiḍ, ad k-id-ijbed akkagi, i wakken ad k-iweswes, ad k-ineqḍ-ak luḍu. Ad iruḥ akken istenǧay bnadem, ad k-immas, i wakken ad k-id-ibeyyen ixṣer-ak luḍu, i wakken ad k-isdiguti, ad k-iqelleq, ad k-issufeɣ i ṛṛeḥma Ṛebbi, ad teǧǧeḍ taẓallit-inek. Ucbiḥ n Nnbi yenna-d, mu yesraḥ ara bnadem yir rriḥa i d-iffɣen deg-s, mu yesla ara bnadem, akramakumullah, i ṣṣut n nnefs ara d-iffɣen deg-s, ad tettweḍḍiḍ yiwen ubrid, u ad d-truḥeḍ ad tẓalleḍ, ur ttɛawad ara ṣṣalat-nni-inek, taẓallit-nni-inek tṣeḥḥa, taẓallit-nni-inek meqbulet, u Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ad d-inzel fell-ak ṛṛeḥma. Wagi qqaren-as lmustankiḥu min ccekk. Kamel lɛibadat, Ṛebbi yettxezzir-d ar nniya. Qqaren-as deg usefru, ay ul ijerrben lumur, ulac i yifen nniya. Ad d-tawiḍ nniya, nniya, Ṛebbi iwala-k-id truḥeḍ ad tẓalleḍ, ad testeɣfreḍ, xas tenqes lɛibada-nni, Ṛebbi ad tt-iqbel, xaṭer iwala-k telliḍ sincère, iwala-k teṣfiḍ, iwala-k tesɛiḍ nniya ar Ṛebbi i k-id-ixelqen. Mi ara d-nehḍer ɣef ccekk-agi neɣ ɣef lweswas, llan lɛibad ma ttabaɛen lweswas-agi n cciṭan, uɣalen am lɛibad akini nxezzer tura flanina, asmi yella ur yettẓalla ara yella iṣeḥḥa, tura mi yettẓalla dima ad d-ikker ad isleɛb iḍ deg waman, dima ad d-ikker daxel lǧameɛ kan, ur ixeddem ara, ilaq ad d-tefkeḍ la bonne image. Tesɛiḍ 4 dqayeq ad tkecmeḍ ar lǧameɛ, ad tettweḍḍiḍ, ad tẓalleḍ, ad tuɣaleḍ ar lxedma-inek, ar lespur-inek, ar ttiǧara-inek, ar ṭṭaɛa n lwaldin-inek. Taẓallit-agi, lɛibada-agi, d lɛibada iṣeḥḥan, ad tt-txedmeḍ dans un temps kan akkagi d amecṭuḥ d axfifan, ur ilaq ara ad itɣelleb fell-ak cciṭan, ama s luḍu, ama deg tẓallit, ama i les comportements diɣen. Kullec d leḥram, wagi ur iǧuz ara, wagi iǧuz. Kunni nesɛa win i yettḥellilen, i yettḥerrimen, ḥaca Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Linsan ilaq ad iɛic s lwasaṭiyya wal-iɛtidal, ad d-yefk tamuɣli lɛali, ad d-yefk laxlaq lɛali daxel n la société, ad yili d win akken ibennun, ur yetthudd ara, d win akkenni yesrusun ṛṛeḥma, ur yesmendig ara isufa n lfitna. Awal-iw ar da, ma ḍelmeɣ, astaɣfir Llah, ma iwefeq-iyi Ṛebbi ɛezza wa jella, lḥemdulillah, ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. بارك الله فيك, a lḥaǧ-nneɣ, a ccix-nneɣ, ad d-smektiɣ i tikkelt nniḍen belli tzemrem ad testeqsim Ccix Racid s ttawil n tilifun ar 07 72 13 80 88, asteqsi-nwen ad s-t-nessiweḍ u ad ken-id-iǧaweb. Akken diɣen i tzemrem i les commentaires ad d-tefkem asteqsi-nwen, u ad s-t-nessiweḍ u ad ken-id-iǧaweb. Akka i nxeddem tidwilin akini di lfayda n bnadem. Ula d nekkini ad wen-iniɣ nǧa-awen lxir d lehna akked talwit ar timlilit, a lḥaǧ. بارك الله فيك.